Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үһүгэр биэрии. Үтүө киэһэнэн. Дьэ сайыммыт барахсан тиийэн кэллэ. Кимиэхэ эрэ соһуччу, кимиэхэ эрэ улахан күүтүүлээх. Уһун сылаалаах кыһын кэнниттэн ама хайа саха күөхтэн үөрбэт-көппөт буолуой. Онон бүгүҥҥү биэриибитин сайыҥҥа аныыбыт. Хайдах сайын буолуой? Кураан сайын буолуо диэччилэр төһө сөпкө этэллэрий? Сайын хайдах дьаһаннахпытына өлгөм үүнүүнү ылыахпытый, туох ньымалары туһаннахпытына? Бу туһунан бүгүн олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтиэхпит. Чэ, бастатан туран, халлаама хайдах буолуой диэн гидрометео сулууспа начальнига или бэйэтинэн кэлэн олорор Александр Аржаков киниттэн ыйытыахайыҥ. Хайдах сайын буолуоҕай? Бастаан туран ити вопроска эппиттиэм иннинэ тугу хайдах кыһын буолбутун диэн кэпсээри гынабын кылгастык. Оттон бу бүтэһик кыһыннар олох особенно бу бүтэһик ааспыт кыһыммыт олох алдьархай сылаас буолан ааста. Хаарбыт элбэх Верховьях Алдан этэ, Өлүөхүмэ оройуонугар, Ленскэй оройуонугар уонна Бүлүү улуустарыгар. Заречнай районнарга хаардара олох адьас олох аҕыйах этэ. Уонна туха местами на Колыме, Дьааны, Индигирка ыйын районнарыгар. Дети тугу биэриэҕэй? Аха. Онтон дьэ сааспыт эрдэ кэлэн, дэлби уһаан биэрэн уубут олох аҕыйах кэллэ быйыл. Көрөргүт курдук ити билигин вторая волна весеннего половодья ааһа турар Дьокуускай аннынан. Ол иһин ити волна олох кыра буолан уу бааһынаҕа иһин быйыл тахсыа суоҕа. Бу при второй волне весеннего половодья. Онтон сайыммыт хайдах буолуой? Сайыммыт буоллаҕына гидрометцентр өссө апрельга гидрометцентр России уже прогноз таһаарбыта навигационный период диэн. Ол прогноһунан буоллаҕына бэс ыйа от ыйа, атырдьах ыйа олох сылаас буолуохтара уонна ардаах уох буолуохтара. Кураан. Кураан аһа. Онтон буоллаҕына биһи месячный прогнозтары туохтар эмиэ гидрометцентр таһаарар месяц диэн бэс ыйыгар эмиэ прогнозтаахпыт. Ол прогноһунан көрдөххүнэ эмиэ повсеместно республика үрдүнэн олох сылаас ый буолуоҕа в среднем норматтан 2-3 градус курдук сылаас буолуо. Онтон ардах өттүттэн көрдөххүнэ, Заречнай районнарга, бу центральнай улуустарга дефицит осадков, элбэх ардах туха түһэрин кэтэһэбит. Ленскэй райоҥҥа уонна туох Дьааны улуустарыгар, Индигир улуустарыгар уонна Бүлүү улуустарыгар. Оччоҕо бу билиҥҥи түһэн ааспыт ардахпыт бүтэһик ардах курдук буоларыгар тиийэр. Да, бу туоха, конечно, вертолетунан эйин кэтээн бартын көрө сылдьыбыппыт саас. Ол онно көтө сылдьарбытыгар олох күһүҥҥү показатель туох диэн бар. Осенняя увлажненность почвы диэн бар. Или запасы влаги в почве диэн. Ол аата төһө уу сиргэ бар баарын диэн. Ол показательбыт норматтан чэ икки аҥаар төгүл аҕыйах буолар. Ол иһин ити заречнай улуустар үрэхтэрэ Таатта, Тамма, Суола диэн курдук үрэхтэр саас олох ууну биэрбэтэхтэрэ. Оттон ол иһин бу майга иккис, үһүс декада түспүт ардахтар положениены арыы бэттэх аҕалбыттара. Ыннараатах ууну үрэхтэргэ арыы сир ирэн, ол ардахтар ууну биэрэн арыы бааһыналара иин туох үчүгэй буолла. Сөп. Биһиэхэ өссө Максим Николаевич Сибиряков ыалдьыттыыр. Республика тарбахха баттанар советскай партийнай уонна хаһаайыстыбаннай үлэһитэ. Номоххо киирбит Саха сирин бастакы көлүөнэ тустууга уонна оттон дьылы кэтээн көрөөччүлэртэн саамай опыттаахтара. 84 хааргын ууллар дии, Максим Николаевич. Дьэ эрэ, сайыммы хайдах буолуой ханаҕар? Бэ, кырдьык көрөөччүлэр. Тустуук диэтин, онон сахам дьонноругар улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин, диэбэдьэбинэн. Дьэ, маладьыас уол эбит. Дьиҥнээх бухатыырдаах аналаах, аллахардаах хорсун киһи эбит. Бүгүн билиммит. Икки уолга кыаттардым, онон Олимпиада барбаппын диэн. Саамай сөп. Ол кини албыннаан, бу судьуйалар албыннаан кыайбыт курдук тутан баран Олимпиада барбыта буоллар, мин хомойуох саныам этэ. Анараа дьоннору албыннаан барда диэммин. Билигин чиэһинэйдик эттэ. Кыайтарбытым билинэбин. Онон Олимпиада барбаппын диэн оттон дьон буордар буолахтара. Күрэхтэһиилэр. Онно кыайдаа бардын ээ. Ити үс Богомуойап диэн музыкаев ити ити куолу кыайда бардын. Сөптө. Сөп. Максим Николаевич, эн Онно хайаан даҕаны биһиги буолла сахалар дьэ албыннаан да туран кыайдар диэн баҕарабын. Мин да кырдьаҕас сустук быһыытынан төрүт албынныыр наата суох. Тээс ити уол кырдьыгынан эттэ маладьыас. Сөп. Сөп, чэ, Максим Николаевич, ити боппуруоһу эйиэхэ биэрээри гыммытым, ол гынан биэрии бүтэһигин диэки. Сөп. Сөп, чэ. Чэ, билигин ти сайыммыт хайдах буолуй? Чэ, күндү көрөөччүлэр, сааһым наһаа элбэх хаалла. Кырыйдым даҕаны, өйүм да мөттөөтө. Ол гынаммат ити көрдөспүттэрин ылынаммын сордоһон көрүөҕүм. Оттон дьиҥинэн мин былыр-былыргыттан, оҕо эрдэхпиттэн хараҥа түҥкэтэх эргиэскээх буоламмын дьон сулуһу, халлааны, ыйы, күнү барытын киэһэ аайы, сарсыарда аайы хайтах буоларын дьылҕалыыр кэмнэригэр үөскээбит киһибин. Онно биһиэхэ мин уончалаах ол эрдэхпинэ ити аата 75 түөрт сыллаахха буолуо. Онно аҕыс уоннаах, 90-наах оҕонньоттор батыһа ыалдьаммын истэр этим. Сол онтон да бу хайта эрэ айылҕаны таптыырга үөрэнэн хаалбыппын хайта хайта эрэ тугу эмэ сымыйа да буоллар диибин. Ас мин кырдьык диэбэппин. Сымыйа да буоллар билгэлээбитэ буолар. Ас былыргы кыдьыгым. Сөбүлүүр дьарыгыҥ. Миэнэ барыта таба буолбат, сыыһата элбэх буолуоҕа. Аны биир иккис өттүн ыллахпына, билигин билгэһэппит суох буолан хаалла. Биир Кондратьев диэн Михаил диэн туох ол киһитэ, хайахсык киһитэ, туох киһитэ барыта хадаар киһитэ, Чурапчы киһитэ уон өлөн хаалла. Аны Мэҥэ Роман диэн туох киһитэ, суола киһитэ баар этэ, өлөн хаалла. Онон соҕотох хааллым, онон соҕотох киһиттэн биһиги тула өттүттэн көрөр быһылаахха кытыммат уол 13 киһиэхэ төрүт икки киһиэхэ төрүт тиийбэт диэппин. Олор миигиттэн быдан ордук айдарыылаахтар этэ. Миэхэ айдарыы диэн төрүт суох. Айылҕаттан туох да бэриллибэтэх киһитэ. Ол гынан бараммын дети 200 сыл хаһан сук буоттун, хаһан кураан буоттун 200 сыл, 2800 сыл саҕаланыаҕыттан бу 2000 сылга дылы 200 сыл устата туох баар литератураны барыта хасыһан, дьарык оҥостоммут. Архыыптары хасыһан, оны хаһан сут буолбутун, хаһан кураан буолбутун барытын өйбөр тута сылдьар этим. Билигин барытын оннугу курдукпун, ол кыман быһаҕа чиэппирин өйдүүр курдукпун. Ол мин сабаҕалааһыным диэти былыр-былыргыттан ахсынньынан, тохсунньунан. Атын сабаҕалааһыным суох. Төһөптү? Ону бу Николай Классов бэдэр киһи бу Чурапчы оҕото эбит. Билэр дьоннорун булахтаах кыаптары хатылылар. Бабаҕа хат хатылы хоро хаттылытын бэйэтэ хаттылытын бэйэтэ билэн олордоо буолуо. Барыта кураан, барыта куйаас сайын буолуо диэтэ. Сөп, да кураан буолуохтаах, кураан кэлэр кэмэ буолла. Сүүрбэт кыһыл турда. Өҥ, 20 кыһыл. Урут мин үөрэтиибинэн саамай уһуҥан 8 сыл турар этэ. Билигин 20 кыһыл, дөксө 2 кыһыл өҥ буолуоҕа. 24 сыл. Ол аата үс төгүл куоһардым. Ити мин ханаппар айылҕа уларыйда. Айылҕа уларыйан, наһаа сылыйан буоллаҕа буолуо. Паар элбэхтик көтөн былыт үөскээн, ардахтар туохтан наһаа күүскэ түһэр буоллулар. Оны ити хорохтор этэллэр, киһи прогнозтыыр ыарахан буолар, кырдьык оннук ыарахан буолуо. Уларыйан хаалар. Оттон дьэ мин урукку билгэлии үөрэммиппинэн ахсынньыга маннык этэ. Туох көмөтө төбөбөр хороҕо кыайан туппаппын, кырдьаҕаһым бэрт буолан. Ахсынньы ый барыта сылаас баҕайы. Онон ахсынньы сүүрбэтиттэн тохсунньу бастакытыгар иккиһэ дылы 45, 48 кыраастан буолар диэбиттэрэ. Сөбүгэр тымныы түспүтэ. Онон мин этэбин, аны барыта былыттаах да ман хааттаабат этэ. Онон син былытырара буолуо, күнүн бүөлүүрэ буолуо. Ити өскөтүн ахсынньы батыстаҕына ыһыахха дылы тымныы туруон сөп. Картаах уох буолуоҕа, кураан, кыра ардахтаах буолуоҕа. Онтон дьэ сүүрбэһис сыалаттан бастакы тыылаары уонча хонукка куйааран ылыахтаах. Онно тыыһахтыырга сүбэ кэмдэр кэлэллэрэ буолуо. Ол кэнниттэн ол эмиэ тымныы курдук. Ол диэн 95 сылаас баҕайы этэ. Ортотугар биир эмэ хонукка тымныйан ылар этэ, онон биир эмэ хонукка тиийэн ылыаҕа бөтүрэ бүгүн даҕаны булуон сөп. Бит сылыктааммынан ол ийэ дьэ Прокопьевка дылы сүүрбэҕэ дылы ардаабакка дьэ бу Николай Павлович эппитин курдук кураан дьыллар тураллара буолуо кыман наһаа тиийиэ суоҕа. Аны мин биир дьээбэргиирим баар уһуннук уһун кэмҥэ олорбут киһи быһыытынан былыр сыгынньаҕын сүүрэ сылдьыбыт оскуолаҕа үөрэммит буолан быһыытынан бу олунньу ыйбыт быйыл наһаа тымныйда. Олунньу ый бэһис алтыс сыалатыгар биэһэн таха кыраас буолар. Онон асыйдах ый арааһата дьоксо от тайанаар бэс тайанаар кылыйара булар. Ол кыман ардатаата булар онно сирин кырдык силинниэн наада. Бар ардыаҕа. Сайымы чоуһаан биэрэрди. Хайыммыт итак сүүрбэ хонук куһаан маһыттар. Мен хаһан даҕаны бу уһун үйэбэр туохха муус устар 20 хонугар хаар барбытын билбэппит. Арай түөтэн аҕыс сыллаахха туохха мынтааҕы үөрэнэ сырыттахпына туох муус устар 17 чыгата хаар ууллубута дьунган да бартык ыам ыйын саҕана кыайы быраайын саҕана ууллар. Билигин була биэс алта сыл буолла. 25 сылаттан уже хаалбыт суох. Уна дьыл уларыйда. Атын бол. Аны буоллаҕына Урут мин кэтээн көрөр этим. Дьэ билиити, син кэтиибин гынан баран, бу кыайан хаампаппын, кыайан тыга таххыбаппын. Ээ, Аммааны дьарыктахпына биир сыл ыам ыйынан алта чыгасар маска оҥорбута. Ол рекорд этэ. Оттон бу кэнники дьылларга бу быйыл тымныы буолан хойутаата. Бу кэнники дьылларга ыам ыйын тоҕус күнүгэр мас Көҕөрөн киирэн бар. Дьэ дьээбэ. Оны ити халлаан араасы глобальный тии баар диэннэр кырдьык буолла быһыылаах. Ол олоруйдаа буолуо. Онон аны дьэ от чааһынан эттэхпинэ, бу тыа сэллэрин быһыытынан үйэм тоҕоро от наар оттооһунан дьарыгырбыт оҕонньорбун. Бу быйыл эһиил уруку сиигин суотугар От туох да дьаһады күнүөҕэ. Ону бу этэбин, өҥ 20 түйэ сыттырып, от үүннэ, саха саха эрэ, саха дьон этээти өҥ дьыл. От үүнэр буолла. Биир да хааппыла да ардах түспэтэ син биир бу икки сылга от үүнүөҕэ. Ол кынам этиэхпин наада, син уоргур уйаттарга туохта төҥөлүттэн анара үөһэттэ. Мэҥэ Хаҥалас үс көҥүл биир кыайан ардаҕынан хабыллыбата. Чурапчы, Таатта, Амма туох да балысхан ардахтар түһэн ааспыт бу күннэргэ. Чэ, Максим Николаевич билигин рекламаҕа тохтубут. Ол кэнниттэн алгыы кэпсэтиэхпит. Олус үчүгэйдик интэриэһинэйдик кэпсиир буолбаат. Аха, көрсүөххэ диэри. Дьэ, наука уонна норуот билгэтин иһиттибит. Гидрометео сулууспа кураан дьыл буолуо диэтэ, оттон норуот билгэһитэ өҥ дьыл диэн сабаҕалыыр. Чэ, хайдах да сайын буолбутун иһин бу оттуур ходуһаны көрүү-истии саҕаланна. Билигин дьон ходуһаларын күрүөлүү сылдьар буолуохтаахтар. Ол кэнниттэн аҕыйах хонугунан аһыҥаны утары үлэҕэ тахсыахтара. Аһыҥа курдук отчукка алдьатыылаах үөн суох. Дьэ, сорохтор аһыҥаны кураан турдаҕына эрэ турар диэн этэллэр. Ол оруннаах дуо, Николай Павлович? Ол орунна суох буолла. Биһи этте Мэҥэ Хаҥалас саамай дьэ кураан улууспут буолла. Ньыгына сыл аайы туохтуу эмтиибит. Сыл аайы иһин биир аһыҥа турар. Хайдах да дьыл буолбутун иһин? Хайдах да дьылга иһин биир турар аһыҥка. Ону буоллаҕына баччаларга дьэ күрүөбүтүн хабабыт уонна таратабыт. Дьонтон аһыҥа кэтэһэбит. Ыһыах саҕана сүүрбэгинчэ уон биэстэн аҕалаан аһыҥа дьэ таххар. Ол таххан дьэ төбүрүөннээх манна маҕан муус маҕан оҥорор сири. Онтон кыратык тыал түстэ да кини кынат курдук буолла манна үс муннуктан. Ыһыллаалар. Ыһыллаалар. Ол ону баттаан дьэ ким илиитинэн эмтиир, ким тугунан эмтиир. Ити аһыҥаны уодьуганныырга дьэ ханнык кэм саамай табыгастааҕый? Хайа кэм? Бу бэс ыйын хаҥата дуо? Аата бу бэс ыйын ортотуттан уже ондук. Ортотуттан, ыһыах эмиттэн. Ыһыах эмиттэн уже бараҕан. Кини хайдах сиргэ үөскүүрүй? Киниттэн Хымытын хайа сиргэ уурарый? Хайдах? Хадьайы уурар. Күн утары. Ымнаҕас сиргэ. Үөһэ дуу, намыһах сиргэ уурар дуу? Үөһэ уурар буолла, намыһах сиргэ уурбаат. Ол күн сылыйдаҕына кини дьонно ятаххан туохтуур үөскүүр. Дьэ, ити хас да ньыма баар дии. Ханнык ньымалар бааллар? Ааттатылыы хайын эрэ, Маргарита Григорьевна. Химическай метод диэн бар, агротехническай метод диэн бар. Холобура, химическай метод диэн ити ядохимикаттарынан, пестицидынан ити ыстаран эмтиибит. Онтон була агротехническай диэн ити баранование эгин буолар. Сирэ хайа тартаран. Онтон хайата табыгастааҕай хаамай көдьүүстээх ньыма диэн ханныгын этиэххитин сөбүй? Это хаамыт таратыы буолла дьэ. Тараттахха сир бары көҕөрөн таххара. Онтон аһаҥҥатын олордоххуна кини. Уонна мин ото холобур аһаҥканы иккис төрүөҕүттэн эмтиибин. Бастакытыттан буотах. Улаата өссө хойут. Оччоҕуна биирдэ эмтиир. Оттон бастакытын эмтээтин үһүскүн эмиэ үстэ таххар былыргыны. Ону үсүһүн эмиэ иккиһин эмиэ эмтиэххин наада ба. Онно отун олоччу дьааттыт да буолан бүтэр. Ол иһин биирдэ эмтиир гына иккис төрүөҕүттэн оттон Тору туруккаттан оннук хойус саҕатта. Ол аата иккис төрүөҕүттэн ийэ ханнык кэмҥэ? Дьэ кини туо бастаан таххар онтон уонча хонон баран нэдиэлэ иһин буолан баран киһи таххар. Иккис төрүөҕүн. Итиннэ мин этэбин да. Биһи опсайа ити тэрилтэ биһи тэрилтэбит буоллаҕына этини кэтэн көрөбүт. Аһаҥка төһө тахсарын сылга үстэ кэтэн көрөбүт. Бастакытын була күһүн атырдьах ыйын ортотуттан ити сымыытын уурбутун кэмиттэн ону ол сымыытын буламмыт сиидэлээн буламмыт иһигэр төһө сымыыт уурбутун туохтаабытын кэтэн көрөбүт. Иккис кэтээн көрөөһүммүт буола бу ыам ыйыгар. Ыам ыйыгар була сир үрдэ кыратык ирбитин кэннэ ону эмиэ кубушканан кэтэн көрөбүт. Үсүһүн кэтэн көрөөһүммүт ити аһыҥка сымыыттан тахсыбытын кэннэ итиннэ сочуогунан охсон квадратный метргэ төһө аһыҥка баарын ханнык көрүҥнэр баалларын итини үөрэтэбит уонна ити порогу аһарар буоллаҕына бу алааска ходуһаҕа били эмтииргэ туох рекомендация биэрэбит. Туох ити эһиги тэрилтэҕит Россельхозкиин салайааччыта Агнесса Степанова иһитиннэрбитинэн былырыын даҕаны быйыл даҕаны 8 800 тыһыынча солкуобай бу республика бюджетиттэн көрүллүбүт. Ону бу быйылгыны Илин Эҥээр биэс улууһугар уонна Бүлүү сүнньүн түөрт улууһугар анаара олорор эбиккити. Ону ити мониторинг түмүгүнэн буоллаҕа. Ити барыта мониторинг түмүгүнэн итиннэ оттон специалистар Россельхозцентр специалистар батын кэтэн көрө сылдьаллар. Аҕыс кубушка иһигэр аҕыстан үөһэ сымыыт баар буола да бу порога аһарар диэн буолар. Оччоҕуна аһыҥка үөскээн ыһан кэбиһэн сөп. Бу ити көрүллэр үп дьэ ханна барар? Техника тылаһааһыныгар дуу бу ити көрүллэр оттон бастакы очерет оттон эмпитин атылаһабыт. Былырын Эллирахыл Кирово-Чепецкайтан самум уонна корт диэн саҥа эмтэрэ тылыспыппыт. Олор буолла били контактный диэннэр. Ити именно айылҕа туһугар туохтаах үчүгэй тоҕо диэтэххэ именно бу аһыҥканы таарыйдаҕына эрэ өлөрөр кини кэчиһинэйин диэбит курдук онтон мээнэ били алааска киирэн ыстарар ити туох да туһата суох оччоҕо ити бастакы иккис сааһыгар аһыҥканы эмтээтэххэ алааһы биир гына бара илигинэ ити эмтэнэр ол аата улахан алааска 10 сүүрбэ да квадраты эмтиэххэ эмиэ сөп холобур аһыҥканы кэтииһиччин Итиннэ Николай Павлович иккис периоды туохта иккис сааһыгар эмтиирнити хаамай сөп тоҕо диэтэххэ аһыҥка барыта бииргэ тэҥҥэ тахсыбат. Онто ити холобура туох дии ханнык туох диэн ыйытыахтаахпын умна кэбистим. Ханнык кэмҥэ ити Холобура бу эһиги бэйэҕит эрэ специалистэргит эмтииллэр дуу эбэтэр хайа баҕарар чааһынай киһи эһигиттэн Итиннэ буоллаҕына оттон биһи тэрилтэ бригада тэрийэбит, договордаһабыт. Харчытын үбүн буоллаҕына республиканскай бюджеттан бу биһи тыабыт хаһайыстыбатын министерствота үбүлүр. Итиннэ бастатан туран биһи тыа дьоно улахан махталбытын тиэрдэбит. Ити харчынан үбүнэн. Итиннэ туох бар эмпитин үлэһиттэр хамнастара уонна туох оборудованиеын атылаһарбыт эти бардыгар. Онто бу Николай Павлович чааһынай кэтэх хаһайыстыбалаах. Кини хайдах ыларый ол эми? Кини буоллаҕына биһигини кытта дуогабардаһар. Дуогабар түһэрсэбит сылын аайы. Уонна дуогабар быһыытынан төһө гектары эмтээбитинэн онно хамнас көрөбүт. Сөп. Дьэ, Николай Павлович, эйиэхэ дьон хакааһа киирэр да бу эн бэйэҥ тэриллээх Оо, киирэн буолла. Мин төҥүлү тарат балтаах Оччону эн бу бу кэмҥэ дьэ саамай үлэлиир күҥҥүн көтүппэт күннэрин буоллаҕа дии. Оннук буолар. Николай Павлович, салгыы эн бэйэҥ ити туох айан таһаарбыт тэрилиҥ туһунан кылгастык, отой кылгастык кэпсээ эрэ. Мин оҥорбут тугум. Боростуой туох газ баллона. 45 киилэлээх, литрэлээх. Оны иккини олорбутум. Уонна трактор порсумката. Оны аллараа манна иттэ турбанан олорор тааҕын Оны компрессияны үрдүрэбин. Трактор компрессияны алан холбоон давление оҥорор. Онно эмиэ манна быыл курдук ыһар. Ол 90 литра литра аҥара дьаат кутабын. Икки иһит буолар, аҥаардаан кутабын. Уонна алта эттик аана ыстарабын. Олунан. Өлөр сү. Ити тугун ёмкаһын тиийэр да ол? Тиийэр аанды тиийэр. Тиийэр. Ити биир күннээҕи үлэҕэр тиийэр. Ол ол алта гааны өргүммаккын буолла. Захвата алта эттим метрэ. Өргүммак. Тэкиэн сиргэ баамы быраҕан. Талааса-талааса көһөр буллаххына конечно атын. Аха, бу Николай Павлович дьэ туга тэрилэ бу көһүннэ. Тракторга тиийдик ол газ баллонун ууран баран ыстара сылдьар. Маны холобура эн холобура ыалга хайдах ыһан биэрэҕини кинилэр көрдөһүүлэринэн? Оттон бу кэнники договордыам иннинэ туох этэ? Бэйэлэрэ биэрэ булаллар этэ. Эмтэрин бэйэлэрэ булаллар. Эм аҕалаллар этэ, ону дьэ ким төһө гаалаҕын үллэстии дьэ. Арасааҕа ким 100 граммдаах, 105 граммдаах мунньаммыт дьонну кэһэр этэ. Билиин булабыт, договордаһар буоламмыт эмп баар. Сөп. Юрий Никитьевич Уус Алдан Тулунатыттан эмиэ биир рационализатор, мындыр өйдөөх киһибит. Дьэ эн тэрилиҥ туох уратылааҕый? Мен тугунан оҥорбутум. Эмиэ итинник курдук ыһар, быыл оҥоро. Только мен компрессорынан оҥорбутум, ол холобура аэрозоль былыт оҥоро. Установканы оҥорбутум. Бу Юрий Никитьевич тэрилин бу көрдөрөн эрэллэр. Ити бастакы оҥорбутум, билин онтиэм саһылкааҥҥа барбытым. Онтон билин иккиһин оҥостубутум, өссө мощнайы. Онно кини былыт оҥорон таһаарар буолан били үксү киэһэтин ыстарабын, ону тарҕанан түһүүтэ үчүгэй буоллаҕына то били өлөрөрө эмиэ хаачыстыбата үчүгэй буола. Уонна то халгынын сөпкө туттахха захват улахан билиҥҥим холу 200 төккө да 100 205 метринэн ити иһинэн бар. Оччо бу көстөр ити хаҥа уруккун буоллаҕа. Ити уруккум. Уонна ыстарыыны холобура үксүн киэһээтин ыытар этим. Бу сырдыкка күнүс үчүгүйдүк көстүбэт туга киэһэ сииктээх алгыҥҥа бэйэтэ били конденсация буолан бүтүннүү былыт буолаалар уонна ол сиргэ түһэр. Уонна расхода кыра итинник холобура ити ыһарыгар холобура кини 5 микроҥҥа игин дылы холобура аччатар. Инньэ гынан халгыҥҥа уйуттар курдук буолар. Уонна ол уйуттан тарҕанан үүнээйигэр гайдык түһэр. Туман. Туман курдук бүрүйэн көбү. Онтон дьэ бу трактор тиийбэт сиригэр Ити навесной сүгэ сылдьаннар. Сүгэ сылдьан Мотоопрыскиватель. Ити ёмкаан ити төһөҕө барар да? Ити 5 гаа тиийэ. Хин хин барсар эбит. Көрдөххө кыра курдук. То били аэрозоль былыт болар болла ол иһин кини тумана хөп түбэһэр онно. Оны 5 гаа хөп түбэһэр эми дозатын кутан биэрдэххинэ бүтэ. Сөп. Прокопий Алексеевич дьэ Уус Алдан эмиэ дьэ биир улаханнык аһыҥаннан аатырбыт улуус. Дьэ бу мантан ураты өссө ханнык ньымалары туһанаҕыт? Онтон ходуһаттан үүнүүнү ылыгаттан биир саамай сүрүн ньымабыт бу аһыҥкаттан ходуһаны харыстааһын диэн. Онтон холобур ылан көрдөххө биһиги 10 сыллаахха 729 гектар ходуһаны эмтээппит. Уонна бу 2013 сылга 3900 гектарга тиийэ. Уонна ааспыт сылларга 3600 гектары эмтээн турабыт. Манна быйылгы сылга даҕаны үс аҥар тыһыынчаны эмтииргэ былааннаах олоробут. Атаах тутта бу этиллитин курдук Россельхозцентр специалистарын кытта биһи обследование оҥороммут эмиэ кэтээн көрдүбүт. Икки аҥар тыһыынча гектары. Манан тон ортотунан биир квадратный метраҕа хэттэ аҕыс 70 кубушка бар диэн ааҕан олоробут. Инньэ онтон быйылгы да сылга аһаҥа тура чинчилээх диэн сабаҕалыыбыт. Онтон сүрүннээн бу эмтээһин түмүгүнэн бу кэнники сылларга оттооһун былаанын холобур ааспыт сылга 100 сыл бырыһан, ол иннинэ 100 сыл бырыһан толорбуппут. Манна то эти үгүс хаһаайыстыбалар, эмтэпи хаһаайыстыбалар элбэх киһи махтанар, холобур эмтиир дьоҥҥо. Онтон мин бу бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын Россельхозцентр бу кэнники сылларга эбинэн хааччыйда. Уонна те хамнас төлүүр. Уонна ааспыт сылга биһи бу манна көстүбүт заряжен навесное оборудование ыллыбыт. Инньэ гынан бу эмтээһин тэрилгэ сүрдээх үчүгэй көмө көмөнөн ааҕабыт. Онтон основной биһи бу Юрий Иннокентьевич элбэх ходуһана эмтиир, онтон мотоопрыскивателынан туһанабыт, онтон Бэрт Ууһун нэһилиэгин баһылыга Юрий Николаевич бэйэтин Колодезников. Колодезников бэйэтин үбүттэн 2013 сыллаахха прицепной оборудование тыласпыта. Иннинэн нэһилиэгэр ити Сөп. Ити туһунан биһи аныгыскы түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит, билигин эмиэ рекламаҕа барарга күһэлэниибит. Дьэ, Прокопий Алексеевич, ити этэн испиккин түмүктээн кэбисэ. Вот Юрий Николаевич бэйэтин үбүттэн прицепной оборудование аҕалан ити нэһилиэккэ биир тракторы туруоран сүрдээх дьон-сэргэ абаранна диэхин аалла. Ити бэрт ууһун баһылыга. Баһылыга бэйэтэ. Онон дьон-сэргэ билин уже заявкаларын түһэрэн эрэллэр. Иннинэн бу бэс ыйын бэһис күнүттэн уже тахсыыттан көрөммүт эмтээһини саҕалаары сылдьабыт. То сонной ачаактар эмтээтэхэ туһалаах. Онтон быйылгы сылга алта бір этэрээдэ тэрийээри сылдьабыт. Манна отондой күрүөлээх, хаһаалаах, хаһайыннаах сирдэри эмтии сатыыбыт. Бу аһаҥаҕа итиннэ улахан опыттаах дьон Уус Алданна дьэ Бүлүү ыраһа опуккутун састаһыаххытын наада буолуо. Ити олохтоох дьаһалта өйүүрэ диэн наһаа үчүгэй. Олохтоох бюджеттэн холобура бу маннык дьон кыһалҕатын өйдөөн ити көмөлөһөр. Это ити эмкит төһө тиийэрий? Биһи быйыл икки тыһыынча гектар эмтиирбитигэр так 12 дьааһыгы уже ыларга былаанна олоробут. Ол эбэтэр 200 300 160 литр. Сүрбэ литре холобура. Ити расчета холобура даха гаага 300 миллилитр туттуллар. Син сөбүгэр курдук. Оно сөп курдук буолар. Онотон эбинады дахпына холобура Россия центрда ылыахпын сөп. Сөп. Билия көрөөччүбүт кыттыһар, истиэхэйиҥ эрэ, алло. Алло. Аха, истэбит. Алло. Истэбит. Телевизордар хаматтар алло. Истэбит э. Баһалыста саҥар. Уусалдар таҥарабы. Соттуттан түбүнэ теммин. Сөп. Это анканан тааҥҥа бэйэм биир эмиэ албастаахпын, ону кэпсээринэбин. Олох боростуой. Аха, бэт түргэнник. Это АСУ 50 диэн дьэ быраҕыллыбыт сэбиэскэй агрегат тоҕо баар этэ. Ол агрегат үрдүгэр мин ЗИЛ бааҕын туруоран баран тугу уу кутан аттан ити тугу Эми. Пестицид кутан баран краннар илтимнааны алдьархайдаах күүстээх карданнар вентилятордаах. Ээ, сөп. 130 метр аталар. Сәні бәрін көрөр қойындырар гына. Хәтта аны туран ол агрегатынан мен көннөрү буоҕурдуу да ыһабын, сиэмэни да ыһабын. Олох алдьархайдаах үчүгэй агрегаты дьэ быраҕаттаан эттибит. Ону мин ити үс көрүҥҥэ туттаайдым. Аһыҥканан тааҥҥа олох үчүгэй. Манна биһи суоттулар хаппыыстабыт тугун барытын онон эмтиибит үөнү. Сөп, дьэ улахан махтал. Аны киһинэн кылгас кэмҥэ үүнэр биир сыллаах туох үүнээйи Магар уонна Суданская трава диэн ити Прокопий Васильевич билэр кэпсээтин эрэ. Ити саамай кураан кэмҥэ дьэ сиилэстиир культура Омскайтан аҕалан ити биһи ыттарбыппыт. Оны ити Прокопий Алексеевичтан үчүгэйдик ыйытын эрэ кэпсээтин. Махтал дьэ эриэн кэлбиккэр. Баһалыста. Ити от туһунан. Оттон биһи икки сыл буолла Суданскай оту Омскайта атыылаһаммыт. Ити Гаврил Гаврилович сүбэтинэн. Кыдьы курааҥҥа кини үчүгэй паардаммыт бааһынаҕа сүрдээх үчүгэйини биэрэн сөбө биһи условиятыгар. Биһи гектартан аҕа уонна сентнери хомуйан турабыт. Уонна ааспыт сылга Бурнашов Анатолий Семенович силэстээҥҥэ туттубута. Инньэ гынан кини саахарын үчүгэй буолан сылгы даҕаны ынах сүүһү сириэр сүрдээх иҥэмтиэлээх. Оччоҕуна ити эксперимент быһыытынан тутуннахха ти бастаан дии? Боруобалаан көрдүк. Боруобалаан көрдүгүт. Уонна биһирээтигит? Биһирээт. Курааҥҥа сөп түбэһэр диэн бэйэҕэ олорор. Сөп. Ити Гаврил Свинобоев эппит ити ЗИЛ бааҕын туһанарым диэн итини хайдах дии санаатыгыт эһиги бу? Сөптөөх ньыма дии санаатыгыт? Көрбүккүт оннук тэрили? Ок, бары көрө иликпит. Хата иһин хөптөөх эбит диэн аатыгыт. Сэргии иһиттигит. Сөп. Дьэ онтон көрөөччүлэрбит ыйыталлар бу ити аһыҥа дьаата киһиэхэ буортута суохтуо диэн. Хайдах онтон киһи харыстанан сөбүй буортулаах буоллаҕына? Оттон итиннэ нуорматын туһаныахха наада уонна бэйэни көмүскэнэр респиратор иһин кэтиэххэ наада. Антихайан даҕаны ачыкы перчаткалар үлэлиэххэ наада. Уонна тыала суох кэмҥэ киэһэлик түөрт чаас кэнниттэн иҥин эмтиир көҥүллэнэр. Сөп. Онтон дьэ туох-туохайын тугу холобура билигин туох тиийбэтий? Бу маннык эмтээһиҥҥэ чити эмпит тиийэр диэтигит. Эбии туох көрүллэрэ буоллар бу үлэ иһин туох тэрээһиннээх оҕус буолуо этэ дии саныыгыт эһиги бу быһаччы үлэлии сылдьар дьон туох аналааххыт? Оттон мин санаабар билигин кэнники үп-харчы да суоҕунан сибээстээн диэххэ наадалаах. Күрүөлээһин ходуһа сирин күрүөлээһиҥҥэ төрүт үлэ барбат. Иннинэн ходуһа ходуһа күрүөлэннэ хааланнаҕына кэм үүнүүнү үрдүк үүнүүнү биэрэр. Онон бу биһи халалтабыт күрүө тутуутугар финансовое обеспечение курдук туу возмещение курдук үбүлээһин көрөр буолар сүрдээччи буолуо этэ. Уонна оттон бу ааспыт сылларга икки сылга оттооһун компаниятын тэрийиигэ республика бюджетиттэн үбүлээһин оҥоһуллубута. Бу мобильнай отряд тэрийиигэ кыаммат дьоҥҥо ГСМ ылыытыгар сүрдээҕин көмөлөстө. Онтон быйылгы да сылга итинник көмө баар буолар буолла сүрдээҕин бу тыа дьонугар туһалыа этэ дьаһана. Ти күрүөлээһиҥҥэ хайа да улууска итинник балаһыанньа дии. Онно те ити аһыҥаны ыстарбыт кэннэ күрүөтэ суох буоллаҕына иэдээн дии. Сүөһү киирэн сиэн. Эбиһээт күрүөлээх эрэ иһиргэ ходуһаҕа эмтиибит. Сүөһү сылгы киириэ суохтаах. 20-30 күн карантин. Онно сүөһү киириэ суохтаах. Уонна хайаан да биллэрии иибит нэһилиэнньэ бастаан бу алаастар ходуһалар эмтэнэллэр дии уонна эмтэммит ходуһа хайаан да биллэрии ыйыммыт буолуохтаах. Чыыһылатын ыйан туран. Оттон бу Николай Павлович уонна Юрий Иннокентьевич туох тиийбэтэ эһиэхэ? Бу дьэ тиритэ-хорута үлэлии сылдьар дьоннор санаатыгар. Биһиэхэ спец таҥас наада буолла. Таҥас бүтэр ээ. Олох этии диэ киирбэт гына сымар дьаа. Дьааты кытта үлэ буоллаҕа. Дьаат. Аны се мута тараамытыма биэттиин иинэ. Дьаакын кытта. Онотон сөптөөх туох наада. Спец таҥас. Өссө таҥас көрүллэрэ буоллар дии. Онто ити билиэтинэскэ иһин туора көрүллэрэ буоллар. Ээ доруобуйа буортулаах үлэ диэн холобура эбиити үүтиин көрөөччүлэр дии. Оннук курдук көрүллэрэ буоллар дии. Оннук курдук көрүллэрэ буоллар. Аха. Онто ити бу оту биһиэм тээтэхпитинэ кини буорту буолбат дуу? Састааба ин уларыйбат да бу сирин тустаныан сөп курдук мин көрдөхпүнэ туох да буолбат Ити барыта научно дозалаахтар. Аны ол ол иһин ити карантин тутабыт Карантины тутуһан оттоодохторун оттон үчүгэй. Онтон бу аһыҥа холобура сыл аайы эмтэнэр буоллаҕына бүтэн хаалбат то хаһан эмитэ. Аһыҥа була сүрдээх өйдөөх үөн. Тоҕо диэтэххэ кини сымыыттан барыта тахсыбат, эһиилигэр онтон эһиилигэр эмиэ тахсыан сөп буолар. Уонна ити бастакы хаста тугунан тахсаллар. Били бастакы биирдэ таҕыста да бастакы сааһыгар эмтээн кэбиһэр буолата үчүгэй буолта буолла. Ону кини иккиһин, үсүһүн неделя буола-буола өссө эбии тахсан иһэр. Эрэйдээх кыыл эбит дии. Бу этэрдээх Николай Павлович? Оттон ол аһыҥка өссө орох көтөр аһыҥкалар бааллар дии. Эмтиир таххына барыта алаас үрдүгэр көтөн таххан баран хаалар. Ону да үөһэ көрдөххө кылабаччан олорор буолар. Кыратык тыал түстэ да атын алааска көһөн хаалар. Ол алааска суох буолар. Ол сыл ымыттаабат кини. Биһиэхэ Саха сиригэр хас да көрүн аһыҥка баар. Ону ити хаамай окко буортулааҕа ити белополосая кобылка диэн, маҕан дьуралаах кобылка диэн. Ити саамай окко буортун аҕалар туох ити аһыҥа. Манна кини төһө дириҥник ытары? Мин была бу баччакый чычаас баҕай биһир үрдүө ытар курдук саныыбын. Төһө дириҥник ытарый? Кини туга болсу, үс сантиметр инде. Оччоҕуна тиэрэн кэбистэххэ өлөр дуу? Тиэрии эмиэ баар буолуон сөп эбит. Холобур сири тиэрдэххинэ. Таратыы диэн бар. Кини дириҥҥэ түстэҕинэ өлүөн сөп буоллаҕа дии. Күһүн хойут таратыахха сөп. Холобур сирдүө тахсан кини туох сымыытын үөһэ таһаардаха кини эмиэ өлөр буолла. Или хаас олох эрдэ хаар уулаатын кытта эмиэ. Хадьааны күттэрэллэр этэ. Оччоҕо ити таратыы диэн дьэ чахчы олус наадалаах туох эбит дии. Наадалаах дии. Аха. Чэрин. Максим Николаевич. Бу Николай Николаевич кытта уонна мин этим биирдэ. Быйыл санардах суох. Ол гынан баран уруку өҥ суотугар, уруку уу суотугар ити от быйыл туохта сылдьаа дьүллүҕэ. Оттон бу эдэр оҕолор эбит мин аһаҥканы кытта охсуһуба төрүт төрүөхтэрэ төрүүлүк дьоннор эбит Түүнүн икки сыллаах улахан аһыҥкаҕа ити куйуур курдук оҥоттор оттон мин уончалаах оҕолору бэйэтинэн далбаататаллар этэ. Аһыҥкаҕа көрөбүн норуот, норуот билгэтэ баар. Ону бу оҕолор да билэллэрэ буолуо. Бу аһыҥка турбата ыраатта. Аһыҥка суох. Окко яанын өллөҕүнэ аһыҥка көтөр. Ити айас төрүт эндэппэт билэ. Оттон окко ямматаҕына бу сиргэ иһирдьэ киирэн баран өлөр. Ол сайын көбөн кэлэр. Итини дьэ эдэр дьоннор өйдүүр буоларын. Былыргы оҕонньор этэр, оо, окко яммыт, дьааҥкабыт дьэ сүппүт, оччолорго тээн суох буолла. Абараммыппыт диэн буолла. Аны бу сыырдаах бэйдиҥ оҕолор эбиттэр, сыматта, оҕото эбит, туох Бу дьоннорго мин барыта үлэлээбит, Мэҥэ Хаҥаласка үлэлээбитим, барыта ол тыа хаасса. Үлэлээбит сирдэриҥ. Кимиэхэ Уус Алдаҥҥа үлэлээбитим, Чурапчыга үлэлээбитим, Тааттаҕа барыта, Аммаҕа барыта, Кураайроннук барыта үлэлээбит. Петр Николаевич Даниловтан улуу оҕонньор үөскүү сылдьыбыта. Билэргэ пытын өйдөбөккүт дуу. Холкуос Ленин орденнаах холкуос председателэ. Истэн билэллэрэ буолуо. Уонна Бэйдиҥэни кытта халайа сылдьыбыттаах. Кими герой олорор герой Попов холкуһунан салайар. Ол оҕонньор быйыл 100 сааһын туолар. Данилов Петр Николаевич. Ол оҕонньор этэр этэ мээхэ кургуом. Эмиэ кини аһаҥка тойуктаах оҕонньор наар. Өлбүтэ дьэ уонтан тахха аҕа аҕа өлбүтэ. Били сыыдаахха көмөллөһөтаах. Быйыл 100 сааһ билитиллэр туохта билэтэллэр бэк буолта бу киһини. Ол этэр этэ. Бу оҕолорго мээчэ туһаайатын. Аһаҥка төрөөбүт сирэ бэлиэ буолар диир. Өттүүллэр, гиндиллэр Ол аһаҥка төрөөбүт сиригэр бурдук оту дэлбит тэнитти кутан баран уоттаах түһэр баҕайтын наар ордук көлтүөрүөлээҕэ. Яны уолаттар иһэ дэрэ. Максим Николаевич Аны аһаҥканы быйыл эһиил эмтир улахан наата суох. От бэйэтэ дэлэччи үүнүөҕэ. Дьэ 18, 19, 25 сылларга билэн ол үүммэтэҕинэ кини абааһы кыыл. Ото ол үүннэҕинэ төрүт кини тииһэ суох. Ол үүммэтэр ити тииһи уоһа сытыырхаан туох да отун туппат. Мин үлэлии сылдьаммын салтуонньу сыллаахха ити төҥүлүнү туох да уһаккына сиэбитин өйдүүбүн төҥүлү үлэлии сылдьаммын. Онтон буллаҕына ити Уус Алдаҥҥа барбытым Уус Алдаҥҥа ити ити Бэйдиҥэнэн игин эмиэ 65 сыллаахха 65 сыллаахха төлө эмиэ туох да уһаккына дьампынан игин ити билэллэр боҕолор дьампынан игин туох даҕаны тиниктэбэтин өйдүүн онон оччолорго ханна тохсуу бөҕө сор бөҕө Максим Николаевич мин тугу ыйытаары маннык куттал бар эптэ ити аҥка отун сиэбит сүүһэл бахты өлөр баҕайы ардахтаа дьыл буоллаҕына суурайан кэбиһэр ардабат буолта бэйэтэ хаттаа дьыл эми Сеп, тибилиини реклама тохтубут, ол кэнниттэн алгы кэпсэтиэхпит, эмиэ реклама кэллэ. Сеп. Тугу ыйытыам этэ ити? Бүгүн олох үөһүгэр дьэ бу сайыҥҥы түбүктэри кэпсэтэ олоробут. Бу Максим Николаевичтан дьэ ыйытыахпын баҕарабын. Химиянан бу туһана иликпитинэ, былыр өбүгэлэрбит тугунан дьэ ити аһыҥын уодьуганныыллар этэй? Та аяс былыр өбүгэлэрбит ол Бүөтүр Николаевич Данилов кэпсээнинэн улуу киһи Данилов быйыл 100 сааһын туолар туолуохтаах оҕонньор баара буолтун. Эппитиҥ дьэ Өлбүтэ 12 буолла. Ол этэр этэ төрөөбүт сирдэрин ити былыргы дьоно төрөөбүт сирин билэллэр. Ону кэрийэ сылдьан оту табыгынатан баран уоттаах кэбиһэр этибиттин. Оччоҕуна онно өлөн хаалар диэн наар оҕонньор ордук кэпсиир этэ. Только ону иһи учуонайдар да буолун, дьону булар, төрөөбүт сирин булар уустук. Былыргы оҕонньоттор билэллэр, оо манна төрүөһүтэр эбит. Кыра буолар диэн, балаҕан онуһааччыга төрөөбүт буолар диэн. Ону уоттаан түһэр баҕас диир этэ. Аны, дьэ, Оо, игин араас кэмнэр кэлэн ааспыттара. Барааскам Ньукулай Николаевич диэн оҕонньор баар этэ. Улуу киһи, эмиэ туох оччолорго Чурапчыга Россия председателэ. Кэнники манна обком кытары буолта. Ол оҕонньор Чурапчылары сордорун сордоон. Кыра оскуола оҕолоро дьэ ол куйуурдаан. Аны доҕор, төрүт туһа туһа дьыала. Туох тайдахардаах километринин усталаах яамалары хастаралар окуопа курдук. Дьэ онно мин элбэхтик көрбүккэ, онно да үүрэн кэллэр эбит. Оннук Онно сытыа да көтөн көтөн тахан барахал. Нидин Туох кэпсиилэр. тайдахардаах, ороскуот айдахардаах Эрэй бөҕөнү көрөр этибит сөптөөтү. Оны кэннин хойукка дылы. Биир сылдарганы хоннук яма хаһа оонньуур этибит. Сөп, чэ, Максим Николаевич, махтал. Бу Чурапчы олохтооҕу Иван Петрович Пономарев бу ходуһаны хайдах көрдөххө өлгөмүүнүн ылыахха сөбүй диэн дьэ элбэхтик хаһыакка суруйар, дьону кытта үллэстэр санаатын. Бу кини курааҥҥа үүнээйи өлгөмнүк үүнэригэр түөрт условия наада диир. Сылаас, сырдык, сиик уонна салгын. Ону дьэ бу ходуһаны тараттахха эбэтэр дискэлээтэххэ ууну иҥэринэр уонна үүнээйи төрдүгэр салгын киирэр, онон үүнүү быдан өлгөм буолар диир. Ити таратыы ньыматын туһунан өссө биирдэ тоһоҕолоон Николай Павлович этэрэ төһө көдьүүстээх ньыманый? Таратыы диэн оттон урут уруккаттан таратыы баар этэ дии. Урут Советскай Союз саҕана олох дайылка такка хатаалар этэ. Ону дьэ бастакыһын хаар хаарын типтэрэн баран дьэ ууллубут кэннэ таратар этибит. Онно улахана тараппыт сирин олох араас көҕөрөн таххар. Чахчы Таратыы аамай наадалаах. Чахчы көдьүүстээх ньыма. Чахчы ол Ол мас состараллар дии, ходуһастыр. Онно сүрдээх одуймут буолар. Бу Тол иһэ тараппыккыт буолуо кылмат сирээһэ тарап тараабаттар ытыгдаммайта тараатахха үүтэн Бии таратабыт. Бу тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтуттан оҕуруот аһын уонна отонноох култуураны чинчийэр Мария Сидорова кэлэн олоро. Мария Петровна дьэ бэрт кылгастык быйыл оҕуруот аһа хайдах үүнүөҕэй уонна оттон эмиэ отон отоммут. Ото бу билгэһиттэр уонна наука быйыл хылаас сайын буолуо диэтэхтэринэ биһи оҕуручтар үөрэ истэбит. Биһиэхэ оттон саамай наадалаахпыт сылаас. Аха, оттон оҕуруот аһын үүннэрэргэ биһи бэйэбит уу куттара хатыыбыт уонна хортуоппуйу игини үүннэрэргэ киһи уу куттары таһуоххайын үүннэрбэккит. Онтон, конечно, затратата арыы элбэх буолуон сөп. А так оҕуруот аһа сылаас буола үүнүүн өптөөх буллаҕа. Уонна туох диэтилэр дии? Куйааһа уох диэтилэр улаататтан Хөрүүн үчүгэй кылаас кэмҥэ оһуобайдык үүнэр буолар. То сөрүүн хортуоппуйга үчүгэй. Онтон тыквинайдарга, например, ити оҕурсу, кабачок эгин курдуктарга сылаас үчүгэй. Оттон ону ону кураан буолар буоллаана кыдик мульча эгин диэн туттуохха сөп. Торфанан, пленканан, отунан сабаллар сиик маннык тохтуртана. То уонна хаамай эми көдьүүстээх бу тарааһын диэби курдук биһиэхэ кыраабылынан туохтарын сир поралаах диэн буолар. Ону түгэҕиттэн сиигин оборор поралынан. Ону кыраабыллаан, хайаан көбүтэн биэрдэххинэ ол пораларын маннык саҕырытан, адьаттаан хайаатын даҕаны да уже түгэх сиигиттэн быстан курааҥҥа ин тулуйумтуо буолуохтара. Билигин дьэ аны оҕуруочуттар туу кэтэһэн олороллор. Бэс ыйын хаҥатыгар тоҥорооччу диэн, онон хорохтор буоллаҕына рассадаларын таһаарбакка олороллор. Дьэ хаһан таһаарыахтарын сөбүй? Араһа бу Александр Николаевичка буолуо вопрос. Онтон оҕуруотчуттар уже туохтарын рассадаларын иин уже олордон баран сылдьаллар. Э, хорохтор олордун. Онтон большинство уже олордохторо дьэ. Потом бу күннэргэ уже вот 1-2 июня буоллаҕына түүнүн особенно Горнай районун диэки онно түүнүн тымныйыаҕа заморозки буолуо түүнүн минус 2 градуса 0 минус 2 курдук оттон бу центральный уонна заречный районнарга уже арый сылаас буолуо около нуля 0 плюс 2 курдук дьэ ол кэнниттэн уже түүнүн уже сылаас буолар Ол аата горнайдар уонна кимнээх диэтигит Бүлүү эҥэрдэрдэ Бүлүү эҥэрдэрэ Бүлүү эҥэрдэр түүнүн тоҥоруон сөп диэтигит бастакы иккис күннэригэр бэсигин бастакы иккис күннэригэр Уонутун туохха отонноох култуураҕа? Ханнык отон ордук үүнүөҕэй? Отонноох культураҕа мин принципе специалист буолбатахпыт, хотя лаборатория биһиэнэ оҕуруот аһа уонна отонноох диэн. Отон Кураан буоллаҕына үксүгэр оттон тыаҕа отон аҕыйах буолааччык. Онтон биһи дьоннор бары отоннуур буоларбыт быһыытынан те маардар кытыыларынан игиэн сииктээх ирдэринэн үүнэр буолуон сөп. Отоҥҥо этэҕин да? Чери, баһалыста Максим Михайлович. Уопсайынан тыа сииктээх, отон үүнүөхтээх, ол гынан баран дьэ биир баар итиннэ. Бэс ыйын бүтүүтүгэр от ыйын саҥатыгар хаһаннаатар эрэ отонтон мэлийэбит. Ону кэтиэххэ наада. Ону хаһан сөп буола отон баар. Эһиги дьэ бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэргэ ыйытыылардааххыт дуо? Туох эмит ыйытыылааххыт? Күһүҥҥү өттүнэн сентябрь ыйбыт хайда буолуо диэн Балаҕан ыйа хайдах буолуой? Бурдук хомуурун саҕана. Балаҕан ыйа ардахтаах буолар, ардахтаах буолата буолла. Силин силинниэн наада. Тоҕо диэтэххинэ бу ыйдарга түспэтэ туох барыта балаансалаах. Оттон ити бу сүрдээх аны балтараа ый быһа туох да түспэккэ туран ити уҥуоргу улуустарга көтөгүнүттэн андарааттыгар туох да ардах тоҕо түһэн кэбистэ. Ити барыта балаансалаах. Бу биһиэхэ ардах суох. Быйыл бу манна ходуоларга уу таххабата буолуо. Өрүс ходугар онтон араатым быйыл ыарахаталлара буолуо бу. Наһаа наһаа өлгөм окко үөрэммит дьоннор бу холобур бу өрүс эҥэр олорооччулар. Онон быйыл ыарахатыахтара. Сөп. Александр Николаевич эһэн аҕар балаҕан ыйа хайдах буолуй? Онтон балаҕан ыйы пока прогноз суох, пока прогноз таһара иликпит. Тон ол гынан баран мин туох биири этиэхпин баарабын. Тон бу быйыл бүтэһик сылларга олох бу республика үрдүнэн элбэх баһаардар буола тураллар. Бу ыам ыйыттан эмиэ баһаардар үөскүү сылдьыбыттара бу центральный районнарга. Ол иһин бу кэнники бу билим буоллаана на сегодняшний день была на второй, третий класс пожарной опасности диэн буола турар республика үрдүнэн. Но в ближайшие дни, в течение 10 дней ол высокий четвертый, пятый класс пожарной опасности буолан сөп. Артахпыт суох буоллахтарына. Ол иһин отчуттарга туох диэн сүбэ биэриэхпин сөп. Ити былыргылар методтары туһаммакка эрэ уоту уматыман диэн бу пестицидынан лучше туттун диэн этээри гынабын. Дьааты туттун диэн этэҕин уонна хири таратын диэн этэ. Биир бу правительство биир атаҕа хатта. Сөп. Өттөөһүнэ баҕан кэбистэ. Бу төрүт Сөп, чэти ол Максим Николаевич өттөөһүн туһунан атын вопрос. Сөп, итиннэ эмиэ киһи мөккүөрэ кытык бар. Манна сыһыаннаах. Сыһыаннаах. Сөп. Аҥка сымытын эмиэ си. Чэ, билигин бу биэрэбитин түмүктүүрбүт кэллэ. Ким тугу эппэккэ хааллым диэн ханаалаах олороруй? Ханаалаах бара хааллар. Юрий Китиевич тугу этэрдээххиний? Таһыканы кытта хамай чэпчэки ньыматта химическай ньыма дин яат. Эн ханаҕар онно. Онно та билиҥҥи үйэҕэ те ким хатыырынан та нэһилиэк аайы барытыгар баар буолуохтаахтар. Биһи оҥостуу курдук бэйэлэр да оҥостон хаха дьоно бэйэлэрэ оҥостоллорун сөбүлүүллэр то былы-былыргаттан кэллэҕэ дии. Дьаһанан олордохторо дии. Онно уонна хорох атыылаһыан сөп, билигин атыыга да бааллар этим уотаҕа пырыскыбачеллэр. Онон холуура билигин былыргы уотах хатаан дьаһаннаха аһыҥхантан холуура киһи отун холуура быыһаан ылан оттуоххун сөп. Сөп. Маргарита Григорьевна быйыл Бүлүү эҥэр баран кэллин дии. Бүлүүгэ хаҥа туран эрэр даһыҥа или баар өтө дур. Бүлүүгэ рукаттан бар, ону ол 14 сыллаахтан кэтэн көрөбүт, күһүҥҥэттэн кэтэн көрбүппүт, онтон 15 сыллаахха бараммыт эмтээбиппит үс тыһыынчаттан тахса гаана. Уонна бу хаас бу аҕыйах хонуктаата бу баран кэллим. Кубышкаларбын учуоттааммын кэллим. Манна эмиэ туохтуур ыһар диэн Онно эмиэ былааным үстэн тахсар, ону элбиэн сөп. Ону ити Бүлүү улуустарыгар, улууһугар этим этэ нэһилиэктэригэр УСХ-ҕа баһаалыста заявкаҕытын хаалларын, биһи кэлэн ходуһаларгытын эмтиэхпит. Сөп. Ол аата нэһилиэк олохтоохторо улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар сайаапка түһэрэллэр. Администрация. Мин өссө биир этим этэ. Итиннэ бу хааска халаан уутунан били алааһы ньөлсүтүү диэн бар. Ити дамбаларынан хаайан ити сири да угуттур уонна аһыҥканы утары ити эмиэ биир үчүгэй ньыма диэн буолар. Ити эмиэ туһалыыр. Туһалыыр. Аха, сөп. Николай Павлович этэрдээххин дуо? Сөп. Дьэ, түмүкпүт кэллэ, Максим Николаевич. Этэрдээххин дуо, бэрт кылгастык дьоҥҥор эҕэрдэтэ тиэтэрэ. Мин этэрим туох да суох да санаабын барытын кырдьаҕас киһи өрүсүһэммин эттим. Аха. Дьэ хайдах сайыны баҕараҕын? Өттөөнү бу оҕолорун ыраах улаханнык улахан буруй курдахан. Аха. Сахалар былыр өттөөн үчүгэй буолбуттар. Сири. Сеп. Бу олор оларта сирдери төмөккө хатырбытын сэтиэнэх. Сеп тетятын темаҕа сеп. Аха, тон халлааммы хайдах да буолбутун иһин биһиги бу манна сирбитиэ хаһаайынныы сыһыаннастахпытына кыһаллан тураммыт көрдөхпүтүнэ иһиттэхпитинэ эрэ өлгөм үүнүүнү ылыахпыт. Онуттан мин барыгытыгар үтүө сайыны баҕарабын. Оҕуруот аһа да буоллун, отон да буоллун, оппут маспыт да буоллун, күөх буоллун, чэл буоллун. Көрсүөххэ диэри.